Jaak Arp , tänane mäng Rakvere Tarvasega väga võitsuslik . Võit oli 76-70 . Mida sa pead edu pandiks tänases mängus ? No me oleme , no meil peatreener alati ütleb , et kui meil vähemalt vähemalt kaks tagumist meest hea mängu teevad , et siis on meil nagu siis me suudamegi kõigiga mängida , et on võimalik hea mängida , et noh , et ma arvan , sealt see nagu see algus , et noh , tõesti tagamängijad tegid tubli töö täna . Kindlasti andis mängukindlust ka võit Valga üle meistriga viimases mängus . No igal juhul , et meil ikkagi see võitmise vajadus oli ikka väga suur praeguseks , et noh , see Valga oli jah , kindlasti vajalik ja igal juhul kaks võitu järjest on jälle natukene parem tunne muidugi . Sven Kaldre täna viskas 20 punkti , 12-6 kolme punkti viskaja , päris mõned viimased olulisel hetkel , kas see võis olla ka üks , mis kallutas selle vahekausiga Rapla meeskonna kasuks ? No alati sisse minevad ja eriti kolmesed tõmbavad kogu võistkonna käima , et täna jah , ma omaette mõtlesin , et alles reedel ta pani 12-st kaks , et aga treener andis sellel vaatamata kõvasti mängu , et täna nagu täna oli siis nagu intresside maksmise aeg , et Sven selles mõttes maksis ilusti tagasi . Ega teised mehed ka ei visanud halvasti , Martin Torvet 13 , Rait Riivolane 13 , pole paha , aga Tarval oli täna 8 meest , et mida sa selle kohta arvad , et ometigi ega meie ei hakka selle taha pugema , et Tarval nüüd oli siin vähendatud koosseis ja vähem jõudusid . Võit on võit meil . Ei ja seda ei ole , kui me läheme näiteks vähema arvu mängijatega , ei huvita see kedagi kunagi , et sama on ka teistpidi , et see oli Tarval mis iganes põhjus ja see nagu ei mängi mingit rolli . absoluutselt , nii on võit , seda oli hea vaadata , saalis rahvas nautis ja aitäh Jaak meeskonnale ja klubile ja kogu tiimile . ja tänud .